Di sebuah desa kecil, seorang anak lelaki miskin berjualan gorengan demi membantu keluarganya. Meski hidup penuh keterbatasan, semangatnya tak pernah padam. Setiap hari ia belajar dan berinovasi agar gorengannya semakin lezat dan diminati. Lambat laun usahanya berkembang hingga mampu membuka kedai gorengan di kota. Dari pedagang kecil menjadi juragan, kisahnya mengajarkan bahwa ketekunan dan kerja keras membuka jalan menuju kesuksesan. Semangat dan kerja kerasnya menjadi inspirasi bagi banyak orang, menunjukkan bahwa mimpi besar bisa dimulai dari hal sederhana.